Ana' bulâ, ana' Ihsan. Napè polè Nurhayati na' Hola na' Mida. Ana' Iil, ana' Asam, na' Wilda, na' Alit. Ana' Alit, na' Selvi, Ica, Sakin, ana' Holil. Ana' Pida, ana' Hanapi, Ainun, Lida, Lisa, ana' Aisyah, ana' Asan, ana' Isan. Isan. Sè ngèrèm matorè on-laon bhâlâ, tako' ghâggâr kalo'an ako. Pon noro' kaprana orèng la Ihsan, samponana ka rèng towana. Ana' bulâ, ana' Ihsan, ana' Mida, ana' Hola, Nurhayati, ana' Iil. Wa' kasa'na monyèna merconna, tèmangan pon èmolaè. Sè sabisan nèka padâ nyèttong rassa senneng dâlem atè, dâlem atè, Pa' Enno. Pa' Kariman nèko pon ajhâk celleng, sartana dhu sambi ngèrèm Pa' Kariman. Mon padâ èman tantona senneng, na', kor jhâ' atoro' fitnana orèng. Na' Ihsan, ana' bulâ Nurhayati. Sennengnga ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ. On-laon torè ngèrèman. Mida-mida jhughân Ihsan, Iil, Azam, Wilda. Bilâ alit rowa Alin, Holil. Bilâ Selfie, Ica jhughân Sakin, Holili. Bilâ Nafi jhughân Fida, Ainun arowa Lida. Bilâ Lisa rowa Aisyah, bilâ Hasan rowa Isa. Terbâdâ ana' kacelleppana, ènangka'aghi rukun famili, èsyuting è Vira Record. Ampon essa sadhâjâ niyatta Pa' Nor kalabân Bu Anor Cisale. Acara cacar wa' sè sasabisan, sanonto padâ apolong. Bilâ Pa' Us arowa Asis. Bilâ Pa' Kariman ghânèka jhughân Pa' Fitri, Bu Fitri. Bilâ Anor rowa Ihsan, tantona sataretanan Sudarse. Èsaksè'è bân sadhâjâ bhâlâ Pa' Nor, bhâlâna pon padâ kompak-kompak. Andi' niyat pon takacar, sedu'ana pon èpadâteng. Putra Mandala, labân Renata, Mas Wawan. Ana' bulè Nur Hayati, na' kola rèng sè ghântheng. Kola. Nèka, Bu, ada di Mat, ha? Bâriyâ ma' kola. Sè nolès arè. Èolanga bulâ polè, na' Kholil. Sala lopot saporana sè ghântheng. Anèko sala tolèsan, na' Kholil. Ana' Mida jhughân Ihsana, Iil Asam jhughân Wilda. Ta' katèngghâlan alit jhughân alit, Selfie Ida Sakil, Kholili jhughân Ida. ollè senneng along-polong. Kanèser rèng seppo du'ana ghi-naghi. Jhâ' atoro' fitna bân sètanna, pangèstona jhâ' parang-korang. Nèka polè dhâri Garot, nyombang sajuta to' anyar-anyar. Rèng seppo la ngarjhâi dhika, na'. Nèka Bu Anis Khalili nyombang 3 juta. Sakalangkong Bu Anis Khalili pangèstona. Ma' sakèng dhâri terrona dhika, dâ' padâ bân kancana, bân kancana. Ra' Bu Rizky mabâli kombolian 500.000. Sakanca kaulâ mojhi. Dhika nèko na' ter-bâdâ jhudhu bân pastè, ana' kaulâ pangantan. Pangantanna pajhât èjhâjhâr, anèko bârâmpa bighi' lulu. Rèng towana pon padâ jembhâr, na', saomorra padâ kaanè'. Saomorra padâ kaanè' sè roti. Bâdâ salam dhâri Asnan ayana ana, Yanti mamana ana sè dhâri Tanjung Madura. Kaponakan tadâ' sè èbâghiyâ, pèra' nyombang nèko ma' 3 juta juta. Nèko ayana kopi, pon kombolian. Anèko ma' 500.000, nèko ayana Bintang, mamana Bintang. Jhughân pangèrèm-ngèrèm. Lho, bhâlâna pon bânnya' ongghu nèko padâ ngèrèm. Samajâna jhâ' paragu lakè binè jhâ' alèrèk ka orèng laèn. Lakè binè jhâ' alèrèk ka orèng laèn. Ana' pangantan. Bapa' Kopi Anan. Nyombang 500.000 kembalian. Mila Mak Nur bân Ibu Hamidah. Mak Hamidah nèko pèssèna ayana Kopi. Mon arowa ayana Bintang bân mamana Bintang. Marè ngèrèm pèstona Pak Anto. Mamana Bintang nèko jhughân pon Napè polè Nurhayati sè raddhin? Sanetto tekkana dhika sè èkanèyat. Sanetto tekka sè èkajhânjhi, ana' bulâ, ana' holel, holel. Mèla Pak Aryono, Bu Aryono, nyombang ongkos sajhârân. Anèko bânnya'na 3 juta dhika. Napè polè ana' mèdana jhughân isa-isaan. Rowa mamana Leha, Nyonya Muhammad Rukun Family. Nèko nyombang 1 juta, anèko anyar, anyar. Ta' katèngghâlan ana' Il Azam Wilda, jhughân ana' Alil, Alil, Alil. Na'-kana' sè sabânnya'na nèko lulu, sartana toro' aoca'-oca'. Ana' Selvi Ica, jhughân Saki Kholili. Napè polè ana' Fida, Hanafi, Ainun, jhughân Lida, Lisa, jhughân Aisa, Aisa. Ana' Halil, ana' Nurhayati, ana' Mida jhughân Ihsan, napè polè ana' Iil, ana' Azam, ana' Wilda rèng sè ghântheng, na' Ali. Ana' bulâ, ana' holel, niyatè dhika pon. Salanta bulâ, èmangati ana' Ali, ana' Selvi, ana' Ica, jhughân Sakin Kholili. La-bhâlâna nèko ghi' la-bhâlâna nèko ghi' bânnya' ngèrèm. Nèka la-bhâlâna dhika Holil, ponapa dâ' ngèrèm? Mon arowa ayana bintang, mamana bintang marè ngèrèm. Bânnya' dhikana sè empon ngèrèm. Ana' Fida, jhughân Hanafi. Sa'at engko' dhika pèngaro, dina'aghi. Ètèmong èpangkoro bân famili, famili. Pa' Enor tanto arassa. Ampon tekka sè èkajhânjhi, pottra sè duwâ' tarètan asa'-pèsa'a. Marghâ dhika pon ètekkanè, Na' Nurhayati. Ana' bulâna, ana' Holil, ana' Ihsan. Niyatè pon Ana' Ujang, ana' Alif, ana' Latin, ana' Selfie, ana' Icakin, jhughân Lili. Hayati, ana' Ulil, wa ana' Mida, ana' Isan, jhughân na' Iil, ana' Azam, wa ana' Wildan. Ana' Ida, jhughân Hanafi, ana' Ainun, ana' Lida, ana' Lisa, jhughân Aisyah, sanon tapan alam bolong. Rukun Family, Ezira Record. Raja Akbar. Pun samalem Rukun Family, wadana Raja Akbar. Ajân tana ma' pas samporna, la-balana pon padâ ongghâ. Nèko ka Bapa' Juwita, wa' Ma' Alima, mabâli tèngka sajuta, bilâ Ma' Arif, Bu Erit, rowa 2 juta, bilâ Pa' Ica, wa' 500. Nurhayati jhughân mola, ana' Ida, ana' Isa. Sanon tana dhika apalantan, pon ajhâjhâr è Rukun Family. Wadena Ji Akbar. Mon anèka bhungana Pak Rifan, napè polè rowa bhungana Mak Rifan, mabâli tèngka 30 juta embana bintang, mon arowa dhungan embana bintang, orèngnga ta' endâ' toron. Rowa Pak Rifan mabâli tèngka 30 juta. Rowa bânnya'na sakalangkong pangèstona Bu Rifan. Pak Anor tantona bhunga Bu Nor. Napè polè rowa Pak Edi. Sè èkaka' apa sabrèli. Anèka dhungana Pak Yaya. Mon arowa bâdâ Ka' Wawan. Tantona ma' dhungan ngèrèma. Napana bulâ èantosa. Khalil Nurhayati. Mon Pa' Nor, Bu Nor kaadâ'ân, sènga' on-laon sampèyan ngosong pèssè, Pa' Nor. Ma' kosè ta' enga' tangalè orèngnga, sabâdhân abulu pèssè, Pa' Nor. Pon marè kaulâ ngessa'aghi niyaddhâ sampèyan bân Bu Nor, karè mènta'a kaulâ salabâddhâ. Salabâddhâ torè bâjâri, Bu Nor. Iman ka niyaddhâ tako' ta' sayang. Mungkin Pa' Nor ghâllu, tuan rumah. Anèka Bapa' Nor sè ghântheng. Waduh. Aduh, pèssè. Pèssèna saponapa, Pak Ji? Dâ' remma mon èpapèkol ka bulâ, Lè'. Èpanyerra otang, masan. Anèka jumlah sanapa? Pangessana nèka èparèngaghi, sè ghântheng. Torè ghânèka kala' laèn dâri dâlem. Pola kaulâ mènta anèka salong-kalong bhâi. Dul, la, Lè', la, Lè'. Jârèya dâri Pa' Rifan bhâi 30 juta. Napa polè ghânèka dâri Pa' Yaya sè ghântheng? Ma' takar malarat ghânèka ngala' pèssè 50.000. Bit, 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 attassa sebbit. Karè Bu Nor kagiliranna. Anèka pon kalowar. Ah, ngèrèng, Pa'. Ji Saleh. Sè kaulâ kaadâ' kasmarè èpèkkèr, Pa' Nor. Bu Nor torè kaadâ'ân. Jhâ' ghun pèra' semmè semmalolo. Marè towan roma karè bisan pangghâng bân teppos. Torè kaadâ'ân bhisan pangghâng kalabân teppos mangkèn apolong. Hah? Kalè orèng, ca'na pangghâng bâca'anna. Kan sampèyan èparèngè kaadâ' Ji Saleh. Sè nolès lopot molaè ghellâ'. Karana sampèyan na'-kana' sè towa'an, ko. Anèka Bu Nur ngèrèng kaadâ'. Mon bhisanna dâri teppos. Tuan rumana kan. Lu, è tèmor ma' Ramira, rowa. È soso' apa è porop? Morop. Rèken briling. Kemma Bu Nur, rè? Lè'-kolè'na. Lè'-kolè'na, Pak Nur. Bu Nur. Karè bhisanna polè, sih. Ngèrèng kaadâ', Bu Hamidah. Bu Hamidah kala' semmèsem, wah. Èpèkkèr lagghu' sadu malem, jhâ' napa nèng ongghu polè. Elu' lè'-kolè'. Sè but, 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 5.000. Adhu, torè. Mon Bu Nur anèka aprèya marèna. Mon Pak Nur anèka marè aberri' kaadâ'. Jhânjhi omor mon bulâ ta' nyarè laènna. Karè èkanèyat molaè lambâ', molaè lambâ'. Sampèyan akarja ta' osa rèkèng, Pak Nur. La-bhâlâna tan-tarètanna bânnya' sè nyokong. Napa polè nèka madâteng rukun famili. La-bhâlâna padâ nyaksè'è kabbhi, nyaksè'è kabbhi. Bilâ lè' Wawan arowa pas asondhinata, è dimma Kusnadi, Agus rowa jhughân apos asonna. Nèka pon bâdâ padâ Raja Akbar, mon ta' sè Raja Akbar, ca'na nèko ta' enten-tena. Ghânèka Pak Edi Sudarse, sè majârâna ongkossa lulu namong. Nèko Lè' Wawan, Denata sound system-na. Denata tantona andi'na Lè' Wawan. Madhâ' dhika, mandhâr ghâdhiyâ. Rowa Pak Edi, tantona sè majârâna ongkos sabulân. Sakalangkong Mas Wawan nèko Denata. Kèrèm salam, kèrèm salam ka Pak Tenggi Ali. Salam kerrong Mas Wawan, salam kerrong dâri bulâ. Mon èsona ghâruwa Mandala, tapè polè tantona jhughân Denata. Kan sorowana anèka padâ man-nyaman. Ngabâs ana' sè duwâ' marghâ pon padâ èman. Raja Akbar anèka jhughân nyombhâng. Bilâ Bu Kofi anèka nyombhâng 500. Wa' Pak Halimah kembalian rowa 1 juta. Bilâ ana' Olil berjudul Dunya Akhirat Nurhayati. Bhubungan Denata. Mon sanonto anèko pon ongghâ jhughân, ma' sakèng dhâri èstonana, dhâri èstona. Ana' Olil, ana' Nurhayati, malem sanonto dhika ètèma. Jhudhu pastè dhika ajhânjhi, lakè binè dhika jhâ' atokaran Nurhayati. Wa' kowadè, wa' kowadè Raja Akbar. Mon lodrok ka anèko rukun famili. Mon sanonto pon padâ along-polong, sè sapala padâ senneng, pon padâ senneng. Bilâ Pak Enor rowa Bu Enor, tanto arassa malem sanonto. Sè sapisan paangker omor, pottra sè duwâ' sanonto pon dhâddhi sèttong, Pak Edi, Bu Edi. Wa' Pak Enor sanonto kellar akarjâ. Sanonto nangka' anèko rukun famili. Sè èkanèyat sanonto empon tèbâ. Jhât molaè bilân èkajhânjhi, sè èkajhânjhi. Saka'dinto acara pangesahan nadhar malem mangkèn atas nama Bapak Nor jhughân Ibu Nor, mator sakalangkong dâ' sadhâjâna bhâlâ sè ampon aparèng du'a restu dâ' pangantan kasebbhut. Moghâ saos pangantan sè duwâ' bâdâ'â jhudhu bhâris dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin. Ghân ka'dinto biya saos. Akhèr pamator dhâri bhâdhân kaulâ, summa salamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.